Mae yna lawer o adegau pan fydd pobl yn gwneud penderfyniadau. Gall rhain fod yn rhai syml, fel beth ydw i eisiau brecwast, ydw i am wisgo'r top D neu'r un glas. Neu gallen nhw fod yn benderfyniadau mawr, fel beth ydw i'n mynd i wneud pan fyddai'n gadael yr ysgol, neu pa swydd yr hoffwn i gwneud. Pan fyddwch yn meddwl am eich dyfodol, feddylech ddarganfod beth yw'ch opsiynau, beth allech chi wneud, ble allech chi fynd. I ddarganfod mwy am yr opsiynau yma, gallech chi ddefnyddio gwefannau, neu fynd i ymweld â gwahanol lefydd, fel colegau neu leoliadau gwaith i weld sut le sydd yno. Pan byddwch angen gwneud penderfyniad mawr am eich dyfodol, gallwch chi siarad drwy'ch opsiynau gyda pobl eraill, eich teulu, staff yn yr ysgol neu coleg, eich cynghorydd gyrfa. Gall siarad bethau drwodd eich helpu i wneud penderfyniad sydd yn iawn i chi. Cofiwch, fe allwch chi newid eich meddwl, eich bod chi wedi gwneud penderfyniad, nid yw hyn yn golygu nad allwch chi newid eich meddwl. Mae angen i chi deimlo'n hapus hefo'ch penderfyniad. Gwneud penderfyniadau fydd pobl eraill ddim yn ei hoffi. Pan ydych chi'n meddwl am y dyfodol, mae angen i chi wneud y dewis sy'n iawn i chi, gan fod angen i chi fwynhau'r hyn yr ydych chi'n ei wneud. Gwneud penderfyniadau sy'n wahanol i benderfyniadau pobl eraill. Efallai hoffech chi wneud rhywbeth gwahanol i'ch ffrindiau. Mae hynny'n iawn. Dewiswch yr hyn sy'n iawn i chi.